Al labous e bigos aour. Ur wech e oa, ur wech ne oa ket, met ur wech e oa bepred, e oa ur roue mat hag e verc'h, ar briñsez, o vevañ en ur rouantelezh a-bell. Ken koant ha mat ha fur e oa ar briñsez ma tivizas un deiz an diaoul he goulenn da zimeiñ. Evel-just e nac'has ar roue asantiñ d'e c'houlenn, met an diaoul, fuloret-ru, a bakas gantañ dre heg ar paourkaezh priñsez. Hag eñ da virout anezhi neuze gantañ en ifern. Ankeniet-don ha doaniet-kreñv en em gavas ar roue 'vat, rak soñjal a rae en doa kollet e verc'h karet da viken. Koulskoude e tivizas goulenn sikour hag embann a reas an dra-mañ. Neb a c'hellfe adkaout ar briñsez ha degas anezhi d'he zad a vo dimezet ganti. Siwazh, estreget tud vat a zeuas d'al lez d'en em ginnig met ne rae ket ar roue forzh, kement a c'hlac'har a oa warnañ. 11 den a zeuas. Dek anezho a oa brezelourien, bras ha kreñv, en o aez gant an armoù met fall o c'halonoù. An hini diwezhañ a oa ur paotr yaouank, bihan ha kizidik, ha bresk, met un ene glan dezhañ. Goap bras a reas ar re fallakr all outañ 'vat. Hag int holl gant o hent war-glask ar briñsez, ar vrezelourien war bep a varc'h du nerzhus, ar paotr yaouank war e azen griz kozh. Un 11 lev bennak pelloc'h ec'h errujont, an eil war-lerc'h egile, en ur c'hroashent bras. Eno, e skeud ar groaz, e voa azeet ur gozhiadez o c'houlenn an aluzenn pe un tamm bara gant an dremenidi. Ah, ma mab, a lâr-hi bewech, truez az po ouzh ur vaouez kozh marnaoniet ma trec'h. Hag an holl dud drouk a responte. N'eus ket amzer ganin, moereb. Lavarit din kentoc'h pelec'h e c'hallin kaout ar briñsez, ha buan, petamant e tommo d'ho lêr. Ret 'vo dit treuziñ ar palud, hag en tu all e kavi ur prad bihan ma sav un dervenn uhel-uhel warni, ur puñs don-don ouzh he zroad. War beg ar wienn-se ez eus pintet ul labous e bigos aour. Na po nemet kemer an alc'hwez-hud a zo en e bigos. Gantañ e c'halli mont er puñs milliget, dor hud an ifern eo. Hag an dek fallakr o vont d'ar pevarlamm, hep lâret zoken an disterañ bennozh d'ar gozhiadez. Pell goude ar re all e teuas an den yaouank mat da gaout an hini gozh. Ah, ma mab emei, ur wech ouzhpenn, truez az po ouzh ur vaouez kozh marnaoniet ma trec'h? Ya, evel-just, mamm-gozh. Hag eñ ha rannañ e damm bara ha reiñ an hanter dezhi. Bennozh Doue dit, ma mab, met a-raok mont kuit, selaou mat ac'hanon. Hag hi da zisplegañ dezhañ ar memes tra d'ar re all. Met ar wech-mañ ez ouzhpennas evitañ. Talvoudus e vo dit un aneval hir e bavioù hag e c'hog, ma faotr. Bennozh Doue deoc'h, mamm-gozh, a wir galon. Hag eñ kuit. Erruet e oa an holl dud drouk e-kichen an dervenn dija, abaoe pell, ur wech treuzet ar palud ganto. Met nikun anezho ne oa deuet 'benn da dapout an alc'hwez hud, rak re uhel e oa pintet al labous hag int re bonner evit mont davetañ. Ne ra ket forzh din, a lavaras an holl an eil war-lerc'h egile. Setu aze ar puñs m'emañ dalc'het ar briñsez ennañ. Ur pezh mell taol bouc'hal hag e vo torret ar c'hozh golo koad preñvedet-mañ. Ha n'em bo nemet da dapout krog em danvez gwreg ha da gas anezhi d'he zad. Hag int da c'hoarzhin drouk, leun o c'hof. Met sed ar pezh a zigouezhas neuze. Bewech ma klaskas hini pe hini eus an dek fallakr terriñ golo hud ar puñs e trailhas e vouc'hal a-dammoù, hag an den da gouezhañ a-blom, semplet-mik, 'vel pa vije bet o venel kousket trumm ha don. Bremaik ne voe tro-dro d'ar puñs nemet korfoù an dek fallakr o tic'horrel forzh pegement. Pa zigouezhas an hini yaouank war al lec'h, erfin, nag a souezh evitañ gwelet hec'h enebourien o kousket c'hwek war an douar hag, en a-dreñv, ur jirafenn hir-hir he favioù hag he goûg o peuriñ sioul geot ar prad. Dont a reas da soñj dezhañ ar pezh he doa lavaret ar gozhiadez dezhañ ha setu-eñ o vont davet an aneval iskis, o pignat war e gein hag o krapat gant e c'hoûg hir. Uhel 'walc'h en em gave bremañ 'vit toullañ kaoz gant al labous e bigos aour. Hag hennezh ha digeriñ frank e bikos 'vit lezel egile da gemer an alc'hwez hud. Gantañ ez eas neuze betek golo ar puñs, dor an ifern anezhañ, e tibrennas anezhi ken aes ha tra hag ez eas da gerc'hat ar briñsez. Ne lavaran ket deoc'h pegen eürus e voa an daou amourouz o tistreiñ d'al lez ha pegen laouen ha brav e voe lid an dimeilh. Sed penaos e c'hall a-wechoù ar vad hag ar wanded bezañ trec'h war an droug hag an nerzh. An alc'hwez melen, da Varin, ma merc'h kalonek. Fidamdoustik! Lonket eo bet ma fezh-moneiz gant ar mekanik, a vouslavar an den kozh. En e sav e chom dirak an ardivink-kafe, mantret. Alies e teu an aotrou Fañch ar Moalig amañ, hag abaoe pell, da welout e vezegez, ur seurt pirc'hirinaj ma fell deoc'h. Rak klañv eo gant ar c'hrign-bev, met n'en em gav ket tapet gwall start, hervezi. Ha mat an traoù gantañ abaoe ur pennad gant al louzoù. Ha koulskoude, boaz ne vez ket ken diaes dezhañ tapout e vanne kaf goude e vizit vat. Ar merc'her seizh a viz Du zo hiziv. Koumoulek an oabl en tu all da werennoù ledan sal-digemer vras an ospital. Sklêrijennet a frapajoù pa zeu 'benn bannoù an heol d'en em silañ. D'ar mare m'emaomp o klevout 'neñ o klemm emañ Fañch ar Moalig o paouez sankañ ur pezh moneiz a zaou euro er faout ha daoust da se n'eus deuet banne kafe ebet war-lerc'h. Petra a c'hoari ganeoc'h, aotrou kaezh? a c'houlenn Loeizig, mezeg anezhañ, o c'hortoz e dro dirak an ardivink. War ar sun-labour e kustum hennezh mont bemdez davet e vanne-kaf war-dro unnek eur, e dammig plijadur. N'eo ket kalz a dra, aotrou, evit gwir, met lakaet em eus daou euro er mekanik daonet-se ha chomet on gak. N'eus deuet takenn kafe ebet. Ne gomprenan ket 'vat, me zo kropet ma bizied hiziv ma trec'h. P'en deus taolet ur sell pizh ouzh ar mekanik en deus meizet Loeizig diouzhtu petra zo kaoz. Un alc'hwez melen a zo chomet war-lerc'h e berenn, sanket en ardivink. Hag eñ ha tapout krog ennañ d'e dennañ. Seurt alc'hwezioù a dalvez da zougen moneiz elektronek ha da un eus implijidi an ospital en-eeun. O vagañ soñjoù du e seblant bezañ ar c'hozhiad, met muioc'h 'blam d'ar pezh kollet eget d'an diouer a gafe, anat eo. Ha Loeizig o soñjal sikour an den kozh, e frealziñ, ha koulz eo skeiñ war an tomm. Siwazh n'on ket evit reiñ daou euro deoc'h kennebeut, eontr. N'eus ganin nemet ma alc'hwez-me. Met na rit ket biloù. Emaomp o vont da c'houlenn da biv eo an alc'hwez melen-se. Engravet ez eus un niverenn war bep hini hag al listenn zo gant plac'h an davarn. Chom a ra Fañch ar Moalig trubuilhet e zremm c'hoazh, 'vel ma c'hoarvez gant ar re gozh alies pa zigouez un darvoud dic'hortoz dezhe. Deomp 'ta da gafedi an ospital da gerc'hat titouroù. Hag int o-daou da bignat gant an diri ha da vont davet an ostizez. Dibunañ a reont an afer dezhi, siwazh eo an alc'hwez re gozh e niverenn. N'eo ket bet merket honnezh war al levr-skrid nevez a zo ganti. Diposupl dezhi neuze titour anezho ha lavarout dezho da biv eo. Un dro-wenn a-benn fin. Chomet int o fri war ar gloued. Na pegen dipitet o-daou bremañ 'vat. Treiñ a ra an amzer ha rankout a ra Fañch ar Moalig mont kuit dizale rak e vlenier taksi zo o dibasiantiñ dre forzh e c'hortoz, pres warnañ da gas ar c'hozhiad d'ar gêr. N'eo ket echu e zeiz-labour gantañ c'hoazh. Ober a rin ma seizh gwellañ da ziskoulmañ an afer, eontr. Na chomit ket da vagañ soñjoù du, a lavar Loeizig. Keloù a roin deoc'h, m'en tou. C'hwi zo mat ho kalon, mab, met ne vern gant se. Eo 'vat, klask a rin, eontr. Hag int da kimiadiñ an eil diouzh egile, fromet o-daou. Ha pep hini eus e du, ar c'hozhiad d'ar gêr ha Loeizig da labourat adarre. Soñjus-bras eo Loeizig o tistreiñ d'e vurev war e bouezig. Penaos 'ta kenderc'hel gant e gefridi bremañ? E gwirionez ne oar hemañ dare penaos mont war-raok war an enklask. Treiñ a ra e vennozhioù en e benn forzh pegement. A-greiz-tout ez eus un o tiflukañ sklaer a-douez ar re all. Chom a ra a-sav, sonn, e-kreiz ar wenojenn a gas d'e vurev. Ya, 'vel-just, ne chom nemet un dra d'ober. Divizout a ra kas posteloù a-strev d'an holl implijidi da c'houlenn gante pehini zo deuet da gerc'hat ur banne kaf er mintin-mañ hag en deus lezet e alc'hwez melen war e lerc'h. Ur wech skrivet ar postel gantañ e chom Loeizig e viz a-us d'an douchennaoueg. Etre daou soñj emañ. Rak ma vez kliket e vo kaset ar postel-mañ da vil den d'an nebeutañ. Goap a vo graet outañ, sur ha n'eo ket marteze, ma n'eo ket gwashoc'h. Difennet eo strobañ rouedad sañset gant seurt traoù gwall zister. Ha n'eo an afer-mañ nemet un a zaou euro. Met pa zeuas da soñj dezhañ dremm trubuilhet ar paourkaezh kozh e soñjas en e dadig-eñ a oad gant Fañch hag e klikas. Ma errufe an hevelep tra d'e dad karet e vefe laouen o kaout un den da reiñ an dorn dezhañ. Aet eo kuit postel alc'hwez melen e anv. Re ziwezhat evit mont war-gil. Daou zez a zo tremenet ha n'eo deut respont ebet. Souezhet un tamm eo Loeizig ha dizammet ivez war an dro. Da vintin an trede e teu. Daon. Emañ kloc'hig ar posteloù o seniñ unan ouzhpenn. Ha Loeizig dievezh da deurel ur sell ouzh skramm e urzhiataer. Holl avat, ur respont diàr-benn an alc'hwez melen a zo. Siwazh, diskoulm ebet e-barzh. N'eus nemet ur vaouez he deus skrivet pegen dereat e kav dezhi klask sikour un den kozh klañv hag e trofe c'hwekoc'h ar bed ma vefe teneroc'h an dud e-keñver ar re wan. Un nebeud deizioù war-lerc'h, war-dro unnek eur, e-kichen an ardivink-kafe en em gav Loeizig gant ur c'henlabourer dezhañ. N'eo ket gwall briziet hennezh gant den, atav oc'h ober e damm aotrou hag o reiñ pour d'ar pennoù bras ha flemmus beg e diod e-keñver ar re all. E berr gomzoù eo hennezh un da zisfichout outañ. Evit lavarout gwir e vez graet Caius Detritus anezhañ gant lod. Pebezh inosant ac'hanout, a laoskas da Loeizig. 'Teus ket ar vezh pa zirenkez an holl gant distor da bech daou euro daonet? 'Teus ket gwelloc'h deoc'h, penn pout? Saouzanet e chomas Loeizig gant tagadenn trumm ar c'homzoù garv. Ne zeuas ger ebet gantañ da skeiñ gant egile. Hag an istrogell ha treiñ kein ha kenderc'hel gant e hent en ur skrignal. Dellezout a ra e lesanv brein, ya, se zo sur. Da c'houde e tremenas deioù ha deioù hep an disterañ meneg eus an alc'hwez melen, disoñjet gant an holl a-dra-sur. Bewech pa zigouezhe dezhañ soñjal en alc'hwez e veze bihan e galon. mantret gant sioulder padus e posteloù. Ha sizhunioù da dremen. Titirin, titirin! D'ar 17 a viz Kerzu emaomp hiziv. An holl dud o c'hortoz vakañsoù an Nedeleg. Pa son kloc'hig ar pellgomzer er mintin-se emañ pell soñjoù Loeizig eus an alc'hwez melen. Alo? O selaou e chom Loeizig e-pad ur frapadig, badaouet gant ar c'heloù. Ya, trugarez deoc'h, dont 'ran, ken tuchant! War en deus klevet ez eus un bennak hag a zo o paouez lezel ur pakadig evitañ e burev ar standardourezed. Anv zo eus an alc'hwez melen met n'en deus ket komprenet mat ar pezh a zo bet lavaret dezhañ. Hag eñ ha mont a-herr da welout. Gwir eo, ur pakadig brav moutik paper Nedeleg war e dro a zo o c'hortoz 'na. Piv 'ta 'n deus lezet ar pakadig-mañ mar plij, ma vo trugarekaet ganin? a c'houlennas Loeizig gant plac'h ar Standard. Oh, n'ouzon ket 'vat, rak ne felle ket d'ar vaouez he deus e lezet reiñ da c'hoût hec'h anv. Ha mat pell zo gant se bremañ, a ouzhpennas-hi rust un tammig he mouezh. Labour zo ganin. Fidamdoustik, kevrinus an afer 'vat. Da sioulder e burev e tistro Loeizig war e bouezig. Serriñ a ra an nor, mont war e goazez ha kregiñ da zispegañ gant aked ar seizennoù-peg kuit da regiñ ar paper. Ha lakaet war wel ur voestig plastik, enni ur voul chokolad Ferrero. Tennañ a ra an tamm chokolad eus ar voestig ha petra zo dindanañ? O lugerniñ sioulik er foñs? Ur pech daou euro biskoazh kemend-all. Fromet-bras ha spontet war un dro eo an den kozh o klevout ar c'heloù dre bellgomz. Ha n'eo ket re gant ar pech a zaou euro, met gant dalc'husted Loeizig ne lavaran ket. Un dic'hortoz a brof Nedeleg. Chom a reont da varvailhat ur pennadig 'vel daou vignon kozh a-raok hetiñ un Nedeleg laouen an eil d'egile. Gant plijadur vras en em welont tri miz goude da vare bizit kentañ Fañch en ospital Sant-Ervlan. Hag an daou o vont war o fouezig war-zu an ardivink-kafe. Petra 'po, Loeizig? Ur banne kafe Fañch, evel-just. Hag an daou baotr da ziroll da c'hoarzhiñ en ur stokañ o gwerennoù. Talvezet en doa ar pech 'benn fin. Ar feunteun vurzhudus, Loïc Campion. An amourouzourien hag ar feunteun vurzhudus. Ur rouantelezh a Vro-Dreger. Ur wech e oa, en ur c'horn eus Breizh-Izel, ur rouantelezh vihan, ma rene warni ur roue kozh ha fur anvet Fañch. E kastell Tonkedeg, e traoñienn c'hlas al Leger, e veve gant e lez vihan. Intañv a oa chomet ar roue abaoe ganedigezh e verc'h karet, Alba a veze graet eus ar briñsez, e koun eus tudoù kozh he mamm, brezelourien vrudet a Vro-Skos anezho. Merc'h nemeti ar roue e oa. Evitañ ne voa priziusoc'h egeti er bed. Na voa deiz ebet na voa o reiñ meuleudi d'an Aotrou Doue abalamour da se. Ha karantez vras he doa ar bobl ouzh he friñsez hag he roue. En un ti-soul e-kichen marchosi ar c'hastell e voa familh Job o chom. Floc'h feal ar roue e voa. Ambrouget en doe e vestr a-hed e vuhez. Mat-tre en em gleve an daou, mignoniezh kreñv etrezo en desped da ziforzh o renk. Lizig, e wreg, a oa bet matezh muiañ-karet ar rouanez, dougerez o div hogozik er memes mare. Chomet 'oa-hi beuzet en dristidigezh abaoe marv e rouanez, chalet m'en em gave e-keñver dazont Alba, ar briñsez divamm. En ti e veve ganto Anna, o merc'h, ha Bleizig a oa bet advabet. Job eo en doa kaeet ar c'hrouadur daou vloaz da serr-noz, un deiz ma oa bet o tremen e-biou an iliz, seizh vloaz 'oa. Trouzoùigoù en doa klevet o tont eus ur c'horn teñval a-dreñv da biler greunvein dor an iliz. Saouzanet e oa chomet o welet ur pakad lien griz. Bizaj gwenn ur c'hrouadur en e greiz. Klemmoù dister o tont dioutañ. Ne chomas ket Job da dortal 'vat hag eñ o pakañ ar babig dousik, o lakaat anezhañ ouzh e vruched dindan e vantell domm, ha setu-eñ buan d'ar gêr. Pa erruas e toull an nor e hopas Job da c'hervel Lizig. Lizig, Lizig deus amañ 'ta da sellet ouzh ar pezh 'maon o paouez kaout. Ma n'eo ket ur vezh, paourkaezh bugel. Pa voe dispaket al lienaj e teuas war wel ur paotrig yac'h, blev melen-reut e-leizh war e glopennig. Daoulagad gell alaouret birvidik a fiñve e-kreiz e fas ront. En e gerc'henn e oa un dant bleiz stag ouzh ul las-lêr du. Hopala Job, petra zo amañ ? a lavaras Lizig en ur dennañ un tamm parch gris lous eus dre-douez ar pakad lien. Ul lizherig berr e oa, gerioù bet skrivet buan. N'hallan ket mui ober war da dro, paotrig. Gwelloc'h 'voe gant da vamm saveteiñ da vuhez eget he hini. Dalc'h ganit an dant-bleiz-mañ, biken ne vi dilezet ganin. Bleizig a vo graet anezhañ neuze Lizig, a lavaras Job. Ha breur henañ da Anna e vo, a respontas Lizig. Gant an amzer e savas karantez bras-kenañ etre Anna ha Bleizig, tomm o c'halon an eil ouzh egile 'vel gwir c'hoarig ha breur henañ. Ar bloavezhioù eürus. Er mare ma grog hon istor e oa deuet ar briñsez Alba da vezañ ur plac'hig drant, naoulañ, bev-buhezek ha speredek, ha koant ouzhpenn, gant he c'hroc'hen gwenn-kann hag he fennad brav a vlev ruz rodellek. Alies e veze war-gein he c'hazeg du Nozik hec'h anv. Ur plac'hig lirzhin ha koant Eila, habask he c'horf met lemm he daoulagad glas-sklaer, e oa bremañ Anna, c'hoar Bleizig. He fennad blev hir du ha reut o kouezhañ a bep tu d'he bizaj gwenn. Selaou kontadennoù ar varzhed-hent a dremene ingal dre al lez a oa he brasañ dudi. Ur paotr blev melen, Dekla, moan ha kizidik e oa Bleizig diouzh e du. Daoulagad gell aour lufrus dezhañ. Plijout a rae kalz dezhañ reiñ dorn d'ar baotred-kezeg. En e vleud en em gave atao gant al loened. Startoc'h e oa temz-spered Anna get hini Bleizig. Eñ a veze o sentiñ outi peurliesañ pa c'hoarient a-gevret. Met ne rae forzh dezhañ, rak eviti e vije aet da dapout al loar zoken. Ne zle ket padout an amzerioù disoursi-se d'ar paotrig siwazh, rak kerkent ha tapet e drizek vloaz ez eas daoulagad bleizi war wanaat a-nebeudoù. Pa voe merzet an dra-se gant e dud e voent ankeniet-bras. D'ar mare-se e oa teñval-sac'h tonkadur un den peuzdall. Divizout a reas Job mont da c'houlenn ali digant e vignon ar roue. Ne ra ket bil, mignon kozh. Ne vo ket dilezet da vab ur wech adarre. Fichet e vo Bleizig en tad abad. Diwar an deiz-se ez eas Bleizig d'an abati bemdez. Roet e veze dezhañ labourioù munut diàr-benn tresadennoù al levrioù sakr. Merzet o doa an holl e oa dornet-mat, donezonet zoken, evit an tresañ hag al livañ. Sot e oa Bleizig gant e labour, atav o reiñ sikour d'ar venec'h a rae war-dro ar skridoù parch enlivet. Marzhus stumm o lizherennoù liesliv. Pa ne veze ket ac'hubet ar paotrig gant al levrioù e tremene e amzer e liorzh an abati ma veze fiziet ennañ kefridioù bihan pemdeziek gant breur Jakez. Deus amañ 'ta, Bleizig, fav a zo da hadañ goude merenn. Ah, erru out ma faotr, Te 'van o c'hortoz da vont da blantañ kaol ar mintin-mañ. Kae da gerc'hat ed er sac'h ahont, 'ta d'o streviñ d'ar yer. Na pegen laouen e oa ar paotrig en abati. En e vleud en em gave, se zo sur ha n'eo ket marteze. D'an abati e teue bemdez ivez ar briñsez da gentelioù relijiel Breur Gwenn, he zreid o ruzañ. Deskiñ lenn ha skrivañ e meur a yezh a rae Alba gantañ ivez, a-gevret gant Anna, c'hoar Bleizig. Rak ar roue Fañch a voa tomm-kaer e galon ouzh an deskadurezh. Ha n'eo ket evit hini ar baotred 'met-ken 'vel ma veze er mare-se siwazh. Pa veze amzer vak etre ar c'hentelioù e c'hoarient o-zri etre mogerioù kozh an abati. Ha ne voa ket an div blac'h ar re ziwezhañ evit hor sotonioù me 'lâr deoc'h. Buan e teuas an tri c'hrennard da vezañ mignoned vras. Pa veze gwelet un ne oa ket pell ar re all. Gwall blijus e voa buhez ar bobl er vro e peoc'h d'ar c'houlz-se. Fañch a rene en un doare vur ha madelezhus ha ne oa ket mui an noz ar Vinkinged a oa bet oc'h ober o reuz dre Vreizh dek vloaz 'oa. Azeulet e voe ar roue gant e bobl. Ha 'vel ma veze ar c'hiz e-touez ar roueed kelt ne oa ket eñ chalet dre ma n'en doa ket bet a baotr evit dont war e lerc'h. Alba, e verc'h, a vefe rouanez. E-giz-se e tremenas c'hoazh un nebeud bloavezhioù sioul. Kemm a ra an traoù. Pa voe Alba war he femzek vloaz e tivizas Fañch, aet war goshaat, addimeiñ, ankeniet-bras m'en em gave o soñjal en e verc'h hec'h-unan-penn goude e varv. Dibab a reas oc'h e c'houlenn ouzh hec'h amezegez, ar varkizez duellañ, intañvez 'veltañ, a oa o vevañ e maner Koadfreg gant he mab, ur pabor genaoueg anezhañ, hag he servicherien. Evel-just e asantas homañ d'e c'houlenn hag int holl da zont da chom er c'hastell. Dispar e tremenas an traoù etre an holl, war a gleved, betek an deiz ma varvas ar roue, daou vloaz goude, e fin miz Here. Met ne oa ket lidet obidoù Fañch abaoe tri devezh ma krogas duellañ da sevel komzoù garv ouzh he lezverc'h Seitekla. Rak a-gozh e voa diwanet ha kresket tamm-ha-tamm e foñs he spered tort ur mennozh fallakr, chomet kuzh d'an holl e-pad pell. En em zizober diouzh ar briñsez ha lakaat he mab da roue en he lec'h. Diwar neuze, a-frapadoùigoù, gant amzer ha yalc'hajoù pechoù aour o tintal, he doa gounit, dre guzh, fealded un nebeud pennoù bras hag hini bouezus Blank-ar-C'hêr, ur strobinell milliget, moal hag hir e vent hag un teod sarpant dezhañ. Galloud ha pinvidigezh he doa prometet da hennezh pa vije deuet he fall daonet da wir. E penn-kentañ o doa graet o soñj kas ar briñsez da doull-bac'h ar c'hastell. Un nor koad-derv tev gant mudurunoù dir solut prennet warni. Eno e vije lezet ken na varvje gant ar c'hleñved, an hiraezh pe ar velkoni. Met kement a garante a vage ar bobl evit he friñsez emzivadez ma ne van ket evit kas o zaol treitour da vat ken aes. A-benn fin e voe divizet gant an drubarded he strobinellañ betek ma kouezhfe en ur c'housk don ha padus. Ha siwazh dezhi ne zeufe-hi da zihuniñ nemet da vont da bried an hini en defe paret anezhi, hag ur soñj resis a voa e spered he lezvamm, me 'lâr deoc'h. Hag e-giz-se e voe graet neuze kerkent ha douaret ar roue kozh. Dizale e voe embannet war ar groaz e voa klañv-meurbet ar briñsez, skoet gant ar blanedenn griz hag ar glac'har. Kaset e voe kannaded da bep korn eus ar rouantelezh da reiñ da c'hoût ar c'heloù fall d'ar bobl. D'an deiz war-lerc'h e teuas ur provost da daboulinañ e-kreiz pep marc'hallac'h an holl tro-dro dezhañ ha da huchal kement-mañ. E anv ar rouanez, selaouit tudoù ar pezh m'on vont da zibunañ. Damskoet eo bet hor priñsez karet gant skeud an Ankou o tremen. Sanket en ur c'housk don-don en em gav da viken. N'eo ket 'met pa skuilho an dour a garantez war he zal o kousket ma tarzho al luc'hedenn bareüs hag e tihuno an hi voredet. An hi a vezo trec'h d'ar vallozh a c'hello mont da roue ha kaout ar briñsez da bried. Rak hervez rak hervez komzoù touellus strobineller ar rouanez fallakr ne vefe nemet un dakenn dour marzhus tennet eus ar feunteun a garante a c'hallfe pareañ ha dihuniñ ar briñsez. Ha ne voa den estregetañ sañset da c'hoût plerva. Job, Lizig hag Anna a voe rannet o c'halonoù o klevet ar c'heloù mantrus. Met Bleizig eo a voe an hini skoet ar muiañ, kizidik-meurbet e spered lemm. Hennezh, glan e galon ha kalonek met tost-dall e zaoulagad bremm, a reas le en e greizon da saveteiñ e vignonez karet diouzh hec'h enebourien. Divinet fraezh ha sklaer en doa e oa un iskis a dra gant ar c'hleñved ken trumm-se. War-glask ar feunteun. Antronoz, beure-mat, e teredas d'al lez un toullad mat a dud eus pep korn eus Breizh. Bez' e oa eno priñsed, markizien ha noblañsoù all, met ivez marc'heien, kouerien, mevelien ha tud all a renk izeloc'h c'hoazh. En o zouez ur c'hozhiad, neuz ur c'hlasker-bara dezhañ, met diskis da welout rak eñ ne glote ket an truilhoù a oa war e gein gant meurded hec'h emzalc'h. Ne voa den, pe dost, evit goût e pelec'h klask ar feunteun varvailhus-se. Neuze ez aent holl da gerc'hat titouroù digant ar strobineller fallakr. Eñ a responte, lorc'hus e vouezh ha goap e korn e vuzelloù. Kit war-zu an heol en e uhelañ evit he c'havout. E mervent ar Menez-Ahont, e don traoñienn goadek al Leger emañ ar feunteun. Hag int da streviñ buan gant o hent war glask ar feunteun. Pep hini eus e du, lod war varc'h, lod war red, an holl mall warno o skeiñ a-herr war-zu ar c'hreisteiz gant ar spi da vezañ trec'h. Mab ar varkizez a voe en o zouez ivez 'vat, ur mousc'hoarzh goapaüs war e zremm. Pell goude ar re all ez eas Bleizig gant e hent ivez o skeiñ etrezek ar su, mennet kreñv da sikour e vignonez 'vel ma c'hallfe. Kefridi diposupl d'un den dall a soñjit, tudoù? Ar pezh na ouie den e oa galloud dic'hortoz Bleizig. Mut e oa chomet diwar e benn, aon gantañ da vezañ tamallet a hudouriezh zu ha devet. A-viskoazh e oa evit kompren komzoù al loened hag int a gomprene anezhañ ivez. Goût a ouie-eñ dre belec'h mont neuze, a-drugarez da lagadoù ar brini, e vignoned a oa o plavañ en oabl ouzh e ambroug. A-c'haoliad war louedig e azen louet kozh o trotal war e bouezig e kemeras d'e dro penn an hent war-zu ar menez war-glask ar feunteun. Ar c'hozhiad kevrinus. Un teir lev bennak pelloc'h ec'h erruas ar genstriverien gentañ, an eil war-lerc'h egile, e-kichen ur vilin-dour war ribl ar stêr Leger. En tu all d'ar pont kozh e disheol ledan un dervenn gozh iliaouek e oa en e sav ur c'hozhiad, sonn ha difiñv, harpet ouzh e vazh kizellet he fenn e stumm penn ur bleiz. Vel ouzh o c'hortoz e oa ar c'hlasker-bara hor boa spurmantet dija e porzh ar c'hastell. Hag int o tont davetañ an eil war-lerc'h egile. Hogen ne voe hini ebet evit bezañ truezus outañ. Bep taol ne zeue eus o ginou nemet komzoù garv. Lâr din da belec'h mont evit kaout ar feunteun varvailhus, den kozh, ha buan pe e tommo da'z lêr. Hanter-hent emaoc'h nemetken, aotrou. Kendalc'hit gant ho hent a-hed ar stêr Leger ha dindan un eurvezh bale pe ziv e tizhoc'h Koad an Noz. Ret 'vo deoc'h sankañ e don anezhañ hag e kavoc'h buan ur radeneg sec'h, un daol-vein bras-meurbet en he c'hreiz, ha pemp troad dezhi. Ac'halese e loc'h ar wenodenn gildroennek, strizh ha dreinek evit ur c'hard lev, o kas betek ar frankichenn guzh ma sav enni ar feunteun emaoc'h o klask, met Ha bewech ne veze ket peurlavaret c'hoazh ar ger diwezhañ ma skampe kuit a-herr an difeson a zen hep an disterañ bennozh d'ar c'hozhiad zoken. Hag eurvezhioù o vont hebiou. War e ziskenn e oa an heol dija pa erruas bagad Bleizig e-kichen ar pont kozh. Er memes plas e oa ar c'hozhiad o c'hortoz c'hoazh. Er memes plas e oa ar c'hozhiad o c'hortoz c'hoazh. Azeet bremañ dirak un tantad a geuneud o flamminañ. Ul laouenan pintet war e skoaz div. Tostaat a reas an azen kozh ouzh an tan, leuskel un inoadenn ha chom a-sav. Tud zo? a hopas Bleizig. Ah! Ma mab, truez 'po ouzh ur c'hozhiad marnaoniet ma trec'h. Evel-just, tad-kozh, bara ha kig-sall zo ganin em sac'h, ha poent eo din terriñ ma naon. Laouen e vin o tebriñ 'sambles ganeoc'h ma fell deoc'h. Mil bennozh Doue dit, ma filhor. Spontet-bras e chomas Bleizig o klevout kement-se. Hag an den kozh da stagañ da gontañ d'ar paotr kement tra na ouie hemañ dare istor e dud. Me eo Paol, da baeron ha da eontr ivez. Da vamm Juli-Vari a oa ma c'hoar garet. Un dermajiez anezhi, donezonet evit komz d'al loened. He mignoned fealañ a oa lagad al loar, ur maen-bleiz hanter-don a doa kaeet er c'hoajoù hag eñ gouliet, ha Rujodig ivez, ur boc'huzig. Da vare pardon Sant Tudual eo, un 20 vloaz bennak 'oa, ma voa deuet hor bagad termajied da ginnig arvestoù d'ar gêriadenn ma veve enni Loeiz, da dad, danvez go anezhañ c'hoazh. Ha piket e voe bet kalon Juli-Mari, ha bloaz war-lerc'h e voe lidet an dimeiñ etrezo. Diwar neuze e teuis ingal da vizitañ an dud-ne, an aliesañ ma c'hellen, ha te ha dont nepell goude. Souezhet-mik ha saouzanet e seblante bezañ Bleizig o klevout kement-se. Hag an eontr a genderc'hel gant e gomzoù. Daou vloaz eürus a dremenas 'giz-se ken e tigouezhas ar vallozh. Dour a zeue d'e zaoulagad, poan-deñ o komz, doaniet-start e spered. D'ar mare-se e veze ar Vikinged o ober o reuz dre ar vro, ur wech an amzer. Hag un deiz a voe ma welis Rujodig o tenijal da'm c'haout bet kaset davedon gant ma c'hoar. Allas, pa erruis er gêriadenn ma oar o chom enni, ne gavis nemet tud lac'het, da dad en o zouez, moged, ludu ha dismantroù an tiez bet devet. Gwall wastet e oan, roud bet ac'hanoc'h, da vamm ha te. En tu all d'ar stêr e kavis erfin ma c'hoari kaezh damvarv. Ur bir sanket don en he skevent, lagad al loar en he c'hichen a oa bet lac'het ouzh he difenn. Amzer he doa bet da vamm koulskoude da guzhat ac'hanout e goudor a-raok bezañ taget ha gouliet kreñv. Dizale e varvas sioul ha dinec'het em divrec'h. Goût a ouie-hi ervat ne vijes ket bet dilezet ganin. Dres d'an ampoent pa 'z eas hec'h ene d'an Anaon e nijas kuit Rujodig ha biskoazh n'em eus e welet dibaoe. Met ne van ket me evit ober war-dro ur c'hrouadur a zaou vloaz. Ezhomm eus ur vamm az poa. Setu penaos e tivizis fichañ ac'hanout dre finisañ en ur familh reizh ha madelezhus e lez Fañch, hini Job ha Lizig. Diwar neuze n'eus bloaz ebet ma n'on ket deuet da wiriañ a-bell e c'hoarie mat an traoù ganit. Tevel a reas ar c'hozhiad, an daou o chom strafuilhet-bras o c'halon gant ar brezegenn. Goude ur pennad ec'h adkrogas Paol gant e gomzoù. Dalc'hmat, ma filhor kaezh, mantret out a-dra-sur o vezañ klevet an istor. Euzhus ha brav war un dro, met ret eo dit goût eus pelec'h e teus ha pegen karet out bet gant da dud. Klaskomp debriñ un tamm bremañ. Echu e oa o c'hoant sioul ha dilavar ganto, hag an heol da ziskenn muioc'h-mui. Evit da gefridi ma filhorig bet dinec'h ha kaezh sioul gant da ambrougerien gaezh. Ezhomm bet din displegañ an hent, goût a reont. Lâret 'm eus dezho hag int a lavaro dit. Dizale en em gavimp en-dro. Skeiñ a reas an douar gant e vazh ha steuziañ trumm. Ne chomas aze nemet e laouenan a zeuas o nijellat da bintañ war skoaz div bleizig. Rouz-noz e oa bremañ, hag ar bagad gant e hent adarre etrezek ar feunteun. War-dro ar feunteun. Distroomp bremañ un tamm abretoc'h d'ar genstriverien hor boa lezet tuchentik e-kichen ar pont kozh gant ar c'hozhiad. Pa voe hini pe hini anezho o tiboukañ eus ar ribin dreinek a gase d'ar frankizenn en em gavas spouronet-bras. Dirazañ, 'vel ouzh e c'hortoz, sonn war e bavioù a-dreñv ramzel, e save un aerouant ruz-flamm e skant skedus, paret e zaoulagad luc'hus leun a gasoni outañ, tan nerzhus o strinkañ eus e fronelloù. Ne voe den na chomas hep kilañ, treiñ kein ha skampañ kuit ar buanañ ma c'halle, gant an aon da vezañ laosket ha debret. Geo 'vat, un a voe, mab ar varkizez. Eñ a gredas mont war-raok, rak goût a rae avat ne oa al loen euzhus-se nemet un neuz, liv ar gwir dezhi a-dra-sur, ur strobinell bet krouet gant Blankarc'her hudour fallakr e vamm. Mont a reas betek ar feunteun, lorc'h ennañ leuniañ e vuredig ha d'ar c'hastell en-dro, sur da vezañ trec'h bremañ. Noz a oa anezhi, tost da hanternoz zoken, pa erruas Bleizig d'e dro er Radeneg gant e vagad. Ne voa mui den bet war al lec'h abaoe pell 'vat. Ha mont gant ar wenojenn, al laouenan pintet war e skoaz div c'hoazh. Ne voe ket spontet 'vel ar re all 'vat pa ziboukas er frankizenn. Daoulagad un den dall ne wel netra, hag e vefe ur strobinell daonet dirazo. Ouzh troad an avalenn, gwenn he bleunioù c'hoazh dindan al loar-gann, iskisat tra da vare Kalagoañ, e hiboude dour ar feunteun ha Bleizig daveti. Eus lez ar c'hoad en tu all e teuas trumm war wel ur garvez he feur gwenn-kann, ur boc'hus o tarnijal a-us dezhi. Hag hi da tostaat war he fouez d'ar feunteun ma oa Bleizig o klask leuniañ e vuredig, a chom a-sav. Ne oa ket Bleizig evit he gwelout 'vat, dall e zaoulagad, met hi a wele koulskoude en he spered, hag hi a gleve ivez o komz outañ, didrouz. Na pe ket aon, ma c'haredig, me eo da vamm. Ar frankizenn-mañ a zo un nor tre bed ar re vev ha bed an anaon. N'eus ket met amp e c'hallomp en em kavout ur wech ar bloaz, da gala-goañv. Mammig! Mammig! a grias Bleizig, chom ganin, ne lez ket ac'hanon adarre! Hag eñ o tifronkañ. E spered Bleizig ez eas neuze stumm ar garvez da stumm lufrus ur gaer-meurbet a vaouez, difetis he zrolinenn o taskrenañ. Ha santout a rae Bleizig war e zivjod 'vel ur sil-ael c'hwek, flouradenn dous dorn e vamm e oa. Da viken e chomin ganit, karedig, goût a rez bremañ. Met poent bras eo dit kas da gefridi da benn. Na zisoñj ket da vignonez. Klask mirout ouzh an dud fallakr-se da lakaat ar briñsez dindan gazel-ge. Rujodig a yelo ganit, ha drezañ e vin ganit ivez, diwar vremañ. Kimiadiñ a rejont, o-daou o leñvañ, hag ar bagad war hent an distro d'ar c'hastell. An distro. D'an ampoent ma oa Bleizig o vont da Donkedeg en-dro e rene strafuilh bras er c'hastell, me 'lâr deoc'h. Rak betek ken ne oa bet den 'bet evit dont 'benn da zihuniñ ar briñsez voredet. Na mab ar varkizez zoken, eñ gant dour ar feunteun koulskoude. Kaer en doa bet skuilhañ takenn ha takenn war dal ar briñsez en aner, ne voa bet tra o tigouezhout. Pebezh didalvez ac'hanoc'h, strobineller daonet! Ne komprenan tra, ho meurded! Ha te, ma mab, sur out, inosant ma 'z out, da vezañ kaeet ar feunteun vat, genaoueg ac'hanout? Bet on dres el lec'h displeget din gant ar c'hozhiad koulskoude, ma mamm. War gement-se e tremenas an nozvezh, strafuilhet-kreñv o-zri gant an dic'hortoz a rae heg dezho. Ne voe nemet antronoz, beure-mat, ma erruas bagad Bleizig e ti e dud-mager. Souezhet e voe ar paotr, ha dinec'het war un dro o klevout diganto darvoudoù an derc'hent-noz el lez. D'e dro e kontas dre ar munud da Lizig, Job hag Anna kement tra a oa c'hoarvezet abaoe m'en doa loc'het. Sebezet e oant chomet da gentañ met fromet-bras hag eürus 'veltañ. Hag int o-fevar d'al lez da c'houlenn bezañ degemeret gant ar rouanez, an engroez d'o heul ouzh o ambroug. P'en em gavas an holl e sal vras ar c'hastell dirak ar rouanez ez eas Bleizig daveti war he blen, al laouenan war ur skoaz hag ar boc'hruz war e benn, stouiñ ijel dirazi ha lavarout uvel. Ho meurded, mar plij ganeoc'h, an aotre a rofec'h din da glask dihuniñ ar briñsez a chom sordet evit c'hoazh. Petra ? Ro peoc'h, amprevan. 'Teus ket ar vezh o c'houlenn kement-se ? a grias mab ar rouanez droug ennañ. Mut e chome ar rouanez. Bet on me ivez o kerc'hat dour eus ar feunteun, aotrou priñs. Paouez da gontañ geier. Evidon da vezañ dister ha dall n'on ket ur gaouiad, aotrou priñs. Tec'h ac'hann, diouzhtu ! A-dreñv Bleizig e voe klevet ur grozadenn o sevel diouzh an engroez bodet eno, rak kregiñ a rae an holl da gompren e oa ur wall-dro gant kleñved o friñsez. Tarzhañ a reas komzoù gourdrouzus zoken digant ar bobl, daoulagad lemm paret ouzh ar rouanez hag he mab. Mont a reas hemp ur c'hammed war-gil hag ar rouanez da leuskel kriz he mouezh Klask neuze ! Kaset e voe Bleizig gant ar warded, an holl ouzh e heul betek kambr ar briñsez. Astennet e oa Alba war he gwele, liv ar marv war he dremm. Tostaat a reas Bleizig outi a-dastorn, stouiñ e benn a-us hini Alba ha skuilhañ ul lommig eus e vuredig war he zal. Fiñv ebet. Trouz 'bet. Ne oa ket torret ar strobinell. Rannet don e voe kalon Bleizig. Ur mousc'hoarzh faeüs a ziwanas e korn muzelloù ar rouanez. Aloubet e voe ar gambr gant un didrouz pouezus ha padus. Ne grede den lavarout grik. A-daol-trumm e stagas ar boc'huz hag al laouenan da c'hwibanat a-gevret, o notennoù o veskañ en ur c'han kaeroc'h ne oa bet biskoazh, meurdezus ha trist war un dro. Dont a reas da soñj Bleizig neuze koun eus e vamm garet. Beuzet e voe e spered gant ar glac'har hag ur from ken kreñv ma savas dour ar garante d'e zaoulagad. Deverañ a rae daeroù sioulik war e zivjod bremañ. D'an ampoent ma kouezhas an daeraouenn gentañ war dal Alba e tarzhas ul luc'hedenn spontus er gambr hag hi o tihuniñ eus un taol. Bleizig! Alba! Met n'eo ket posupl, ne gomprenan ket, spontus eo, gwelet a ran sklaer en-dro. An diougan bet skrivet gant strobineller ar rouanez a oa deuet da wir a-benn fin, nemet e oa bet troet ar blanedenn fall. Galloud hud bras eontr Bleizig ha karantez start ar vamm evit he c'hrouadur a oa deuet 'benn da dreiñ ar strobinell a orin. An daeroù eo a voa bremañ dour hud ar feunteun. Pebezh levenez gant ar bobl ha gwarded ar roue kozh, Doue d'e bardono, o welout pare o friñsez ha Bleizig. Pegen dic'hortoz e voa! Hag e voe lakaet kleier ar rouantelezh war vole da reiñ da c'hoût ar c'heloù mat. Bleizig e voe trec'h neuze. N'ez eas ket mab ar varkizez fallakr da roue. Harluet e voe al lezvamm, he mab hag an dreitourien. Deuet e oa Bleizig a-benn eus e gefridi dibosupl, hogozik 'vel p'en dije tapet al loar evit e c'hoarig, rak Anna eo a vo rouanez gant Alba, tudoù. An div en em gare kreñv abaoe pell ha goût mat a rae Bleizig. Dizale e voe lidet eured an div amourouzez. An holl sujidi a voe pedet d'ar c'hastell hag ar festoù a badas ur sizhunvezh a-bezh. Setu penaos, en amzer gozh, e voe e Bro-Dreger ur rouantelezh gant div rouanez.